¿Tu pareja no te deja dormir con sus ronquidos? Quédate y te contamos cómo solucionarlo. Os presento el nuevo sistema de BTI Apnia. Apnia es un dispositivo súper sencillo, pequeñito, que os dejaremos para llevároslo a casa y durante la noche os va a medir oxígeno en sangre, cómo respiráis, si roncas, si no roncas y si tienes apneas. Gracias a este dispositivo haremos un diagnóstico preciso de tus ronquidos y podremos saber qué dispositivo necesitas para eliminarlos por completo. Colocamos el dispositivo Apnia centrado en nuestro abdomen con la correa que trae adjunta para que pueda identificar nuestros movimientos. A continuación engancharemos las gafas nasales en el orificio asociado para ello. Normalmente las vas a poner en la zona de la nariz, durante toda la noche las vas a tener conectadas. A continuación el sensor que va conectado en el dedo. El sensor del dedo irá directamente a la conexión al Apnia. De esta manera tenemos el Apnia instalado, apretaremos al botón de inicio y con ello ya podemos comenzar la lectura nocturna de nuestros ronquidos.